Diolch yn fawr, Andrew, a diolch yn fawr iawn i'r ganolfan am y gwahoddiad i siarad gyda chi heno. Rwy'n mynd i gychwyn trwy ofyn beth yw'r cysylltiad rhwng fy llyfr blaenorol am seicdreiddiad a syniadau dilynwyr Freud, yr anymwybod Cymreig, a llyfr am syniadau a mentrau Iwtopaidd yn Ynysoedd Gobaith. Breuddwydio yw'r ateb a phwysigrwydd y freuddwyd. Credai Ernst Bloch, a mae gyda fi ddyn yma fe, fan hyn, aelod o Ysgol Frankfurt ac efallai'r ffigwr deallusol pwysicaf y maes astudiaethau Iwtopaidd, ein bod ni gyd yn breuddwydio am fyd gwell mewn un ffordd neu'r llall, pryn ein ymwneud am bwyd personol neu'r gymdeithas ehangach. Ond y tueddiad o fewn cymdeithas gyfalafol yw i'r breuddwydion hyn cael ei gosod o'r neilltu a'i diastyru gan amlaf. Credai Bloch hefyd nad pethau statig na allid ei newid oedd seiliau a sefydliadau'r gymdeithas honno, fel carcherdau er enghraifft, ond yn hytrach mae proses anorffenedig hyblyg yw reality, gyda'r addewid canlynol a gellid newid ein breuddwydion haneithol yn rhaituriaethol. Cyfeiriau at y dim eto neu'r not yet conscious i ddisgrifio'r broses hon yn ei dair cyfrol enwog ar egwyddor gobaith. Awgryma'r cysyniad o'r dim eto, sut yw'r ydym fel unigolion ar adegau arbennig, efallai trwy brofiad ysbrydol neu gerddorol, neu mewn torf neu brotest, yn ymdeimlo â byd arall neu fyd gwell. A phwrpas Iwtopiaeth i Bloch yw helpu ni gymryd y cam nesaf i wneud yr ysbeidiau byrhoedlog hyn yn fwy parhaol. Cyfrol hanes yw Ynysoedd Gobaith yn hytrach na theori fewnïadol, a hanes syniadau yn benodol, ond un o'i amconion yw dangos bod Iwtopia a Iwtopiaeth yn gysyniadau a phroses barhaol sy'n fyw yn ein cymdeithas heddiw, fel yr oeddynt ganrif a mwy yn ôl. Hynny yw pethau byw yw syniadau, ac mae ystyried pa syniadau sy'n cael eu cofio a'i harddel heddiw yn hanfodol i ddeall cyweriadau posib ein cymdeithas yn cenedl. Mae'r diwylliant Cymraeg mor gryf a chyfoethog ac amrywiol hefyd o ran hanes syniadau, a cheir ymdriniaeth ddeallus ar pob math o bynciau athronyddol yn y wasg Gymraeg yn hanner cyntaf yr Ugeinfed Ganrif yn arbennig, fel Iwtopia yn yr achos hwn. Yn y seminar hon, byddaf yn canolbwyntio ar ddwy brif thema sy'n cael eu crybwyll yn Ynysoedd Gobaith, ond yn ychwanegu deunydd nad oedd lle i'w gynnwys mewn cyfrol 75,000 o eiriau, sef dylanwad Tolstoi a Gandhi ar heddychwyr ac ymgyrchwyr Cymreig, a gweithredu uniongyrchol di-drais a gwrth-filitariaeth yng Nghymru'r 1940au a 50au, a ysbrydolwyd yn rhannol gan y ddau gawr o Rwsia a India. I gloi, byddaf yn awgrymu rhai o'r llwybrau eraill gallid eu dilyn o ran astudiaethau Iwtopaidd mewn cyd-destun Cymreig. Mae un o'r penodau yn y gyfrol yn canolbwyntio ar heddychiaeth a'r cysyniad o ddidreisedd non-violence yn arbennig, cysyniad sy'n ymestyn i bob agwedd o fywyd, gan gynnwys addysg a'n perthynas a chreaduriaid eraill ar amgylchwyd. Ond doedd dim lle digonol i ymelaethu ar effaith dau ffigwr a fi'n arbennig o ddylanwadol yn natblygu didreisedd fel athroniaeth a strategaeth wleidyddol yn yr Ugeinfed Ganrif, sef Leo Tolstoi a Mahatma Gandhi. Ceisiaf gynnig amlinelliad o'i dylanwad mewn cyd-destun Cymreig felly yn y sylwadau canlynol. Ganed Tolstoi yn 1828 o gefndir breintiedig dosbarth uchel, a bu'n filwr a ddipyn o dderyn yn ddyn ifanc, cyn cael treadigaeth ysbrydol syfrdanol yn ei ganol oed, y crisis canol oed o bob crisis canol oed efallai. Gwaredodd ar mwyafrif o'i gyfoeth a ddaeth yn llysieuwr fel rhan o fyw'n syml a gweithredu neges y bregaeth ar y mynydd yn ei fywyd pob dydd, neu dyna oedd ei ddelfryd o leiaf. Mewn erthygl ar bwyd a bywyd a gyhoeddwyd yn y Gymraes ym 1913, defnyddir Tolstoi fel enghraifft o rinweddau byw a bwyta'n feddylgar a phwrpasol fel a ganlyn. Y mae cant Tolstoi yn Rwsiad enwog ond ofalus a manwl gyda'i fwyd, nid yw yn bwyta dim cig ond llysiau, nid yw yn smocio nac yn yfed dim meddwol, gwisga yn syml a gweithiau ddwy law. Yn y flwyddyn 1891, achubodd filodd o bobl rhag y newyn, drwy rannu a hwynt ei gyfoeth, a gweithio er mwyn cael arian i eraill. Wrth weithio yn ddyddiol a byw'n syml, mae'n teimlo'n iach a chrif dros 70 oed.
Adlewyrchu'r a dyma lun o Tolstoi pan oedd e yn 80. Adlewyrchu'r egni di-ysbryd Tolstoi yn y ffaith iddo ysgrifennu cyfrolau ac erthyglau lu yn rhedeg mlynedd olaf ei fywyd, yn egluro ei safbwyntiau gwleidyddol a heddychol, ac yn cefnogi grwpiau fel y dwbocariaid a gafodd ei hyrlyd yn Rwsia oherwydd ei daliadau, gan gynnig cefnogaeth ariannol sylweddol iddynt hefyd. Cyfieithwyd ei weithiau yn gyflym i'r Saesneg yn yr diwedd y Bedwaredd Ganrif ar 15 a dechrau'r Ugeinfed, gan ei mamod yn bennaf, gyda chefnogaeth grwpiau a chyhoeddwyr radical ym Mhrydain, ac fe'i troswyd rhai i'r Gymraeg hefyd, fel y gwelwn. Ym 1919, dechreuodd ddythyru gyda Mahatma Gandhi, a bu darllen ei weithiau Bu darllen ei weithiau yn ddylanwad ffurfiannol ar Gandhi yn ystod ei gyfnod yn Ne Affrica pan ddatblygodd ei syniadau ynghylch gweithredu'n uniongyrchol drwy anifeiliaid dinesig a'r cysyniad canolog o satyagraha y dychwelwn ato yn y man. Gwrthwynebau Tolstoi filitariaeth a chonsgripsiwn filwrol yn gadarn a digafaddawd. Fel y nodad David Courtwright yn ei gyfrol arbennig ar hanes y mudiad heddwch byd eang, refusing to serve in the military was a Christian obligation, he argued, and the means of undermining state authority and bringing about a non-violent world. Disgrifia Tolstoi fel un o'r lleisiau hanesyddol mwyaf grymus dros heddychiaeth ar lefel ryngwladol. Bu'n ddylanwad yng Nghymru yn sicr fel y ceisaf ddangos. Ysgrif hir T. Gwyn Jones arno i'r traethodydd i ddathlu ym mlwyddyn 80 ym 1908 yw efallai'r ymdriniaeth mwyaf deallus a'i waith yn y Gymraeg. Roedd T. Gwyn yn edmygydd mawr o Tolstoi ac ymddangosodd ei gyfieithiad cyflawn o'i nofel enwocaf i'r Gymraeg dan y teitl Hedd a Galanas yn yr Herald rhwng Tachwedd 1914 a Mai 1915. Dengys ei ysgrif am un peth pa mor arloesol a dylanwadol y bu'r ysgol a sefydlodd Tolstoi ar ei ystad yn Iasnaya Poliana gan ysbrydoli'r addysgwyr Iwtopaidd fel A.S. Neil a'i ddilynnodd yn yr Ugeinfed Ganrif. Fel y nod at T. Gwyn Jones, ei reol gyntaf oedd na ddylid gorfodi plant i ddysgu dim yn groes i'w ewyllus. Tua dwywaith yn yr wythnos byddai'r plant yn rhedeg allan o'r ysgol cyn penrwydd ar ôl dechrau'r gwersi. Ni byddai Tolstoi byth yn ceisio ei rhwystro. Casgliad Jones am syniadau Tolstoi fel athro yw ei bod yn ddiddorol ac yn heiddi ystyriaeth pob dyn y mae awnelo rhywbeth ag addysg. A dyma lun un o'r plant oedd yn yr ysgol gyda Tolstoi o'r dosbarth. Ychydig blynyddoedd yn ddiweddarach, ym Medi 1914, wedi cychwyn y Rhyfel Byd Gyntaf, cyplysa T. Gwyn Jones Tolstoi gyda meddyliwr anarchaidd radical a dylanwadol arall o dras Pendifiaidd yn Rwsia, sef Peter Kropotkin. Gan weld rhinwaith eto yn ei syniadau. Mewn ateb i'r darlun cyfoes cyffredin o Rwsia fel gelyn dynoliaeth, heira y byddai'n well i'r byd wynebu Rwsia na'r Almaen, canis dyma wlad lle mae'r dosbarth a bu'n felltith i'r Almaen o leiaf yn abl i fagu dynion fel Tolstoi a Kropotkin. Cyplyswyd y ddau eto mewn erthygl ddienw diddorol o'r Herald ym 1919 ar y waedd o Rwsia, lle dywedir fel y ganlyn. I Leo Tolstoi yn ddi-amheuol a gosodir y lawryf o fod yn rad rhedegydd y pethau mawr i'w genedl hon. Efe sydd wedi torri y coesi dyfnaf yn neuar ei ryddid, ac mae egwyddorion wedi lyfeinio bywyd cymdeithasol y gleddydd a'i dylanwad i'w deimlo dros yr holl fyd. Heddiw, ceir un arall o'r un ysbryd o'r enw Kropotkin, yn gwneud gwasanaeth rhagorol, yr hwn sydd yn lenor gwych ac yn dwyn mawr sêl dros y genedl. Rhestrir un o lyfrau tywysog Kropotkin yn llyfryddiaeth David Thomas yw arolwg sosialaidd bwysig y werin a'i theyrnas ym 1910, a cheiff ei syniadau sylw yng nghyswllt pwnc y tir yn y benod ar y ddaear newydd. Gwyddwn fod yr heddychwr mawr George M. L. Davies hefyd yn edmygydd o syniadau Kropotkin. Ynghylch cydgymorth neu mutual aid yn enwedig, ac iddo ddefnyddio'r gyfrol mutual aid fel gwerslyfr gyda myfyrwyr mewn dosbarthiadau i oedolion yn Llanrwst yn yr un cyfnod. Bu ei waith gyda'r crynwyr yn Ne Cymru sy'n cael sylw manwl yn ail benod yn Ynysoedd Gobaith, fe ellir dadlau yn enghraifft effeithiol o egwyddorion cydgymorth a'r waith yn ymarferol.
Cyfeiriau George M.L. Davies yn fynych at weithiau Tolstoi yn ystod ei bregethau. Fe gymarwyd ef a Tolstoi a Saint Francis yn ystod teyrnged ei gyfaill Tom Nevin iddo yn dilyn ei farwolaeth tragic yn 1949. Roedd George yn sicr yn edmygydd mawr o Tolstoi a bu ei weithiau yn gymorth mawr iddo yn ystod un o'i gyfnodau ysbeidiol o iselder ysbryd difrifol yn ôl ei gofiannydd. Mewn ysbeidiau golau yn y twnnel uffernol y bu trwyddo a dwthwn hwnnw, darllenoedd yn helaeth o'r Testament Newydd a gweithiau Tolstoi, a chodwyd ef, meddai, gan grist o'r pydau werchill ac yn lle anobaith, rhoddwyd yn ei enau newydd gan. Cafodd George M.L. Davies gyfle i gwrdd â chyn ysgrifennydd Tolstoi yn rhinwedd ei rôl fel cenad heddwch rhyngwladol. Dywedodd Bulgakov wrtho yn Oberammergau ym 1926 fod y rhai a wrthryfelodd yn erbyn militariaeth a gormes y Tsar bellach yn gormesu disgyblion Tolstoi yn yr Undeb Sofietaidd. Cyn hynny, cyfarfu â un o'i ddisgyblion mwyaf selog a dadleuol, sef Vladimir Chertkov, a dyma fe gyda Tolstoi yn 1994, mewn cynhadledd heddwch dan nawdd Cymdeithas y Cymod yn Copenhagen yn 1923. George M.L. Davies a'i gyd wrthwynebu'r cydwybodol yn y Rhyfel Byd Cyntaf a fu'r dylanwad mwyaf ar y mudiad heddwch yng Nghymru yn yr Ugeinfed Ganrif yn ôl ei gofiannydd. Trwyddynt hwy a thrwy dylanwad George Davies yn anad neb, meddai, cafodd heddychaeth ei thraed tanu yng Nghymru a thiwnt, a gwelwyd o'r newydd werth y celloedd bychain. Wrth nodi yn ei hunangofiant, mae prin iawn oedd y papurau newydd Cymraeg a gefnogodd gwrthwynebu'r cydwybodol yn ystod y Rhyfel Mawr, dywed Davies bod golygydd un ohonynt, sef John Hugh Williams o'r dinesydd yn ardal Penllyn, yn ddisgybl i Tolstoi a Ciarhadi illdau. Gwelid ei ddylanwad ar dudalennau'r dinesydd ym 1915, lle disgrifir yn ganmol-ieithus fel a ganlyn. A mae Tolstoi yn amhosibl i ddawer, ond y prif reswm yw ei ysbrydolrwydd, gwelodd fyd arall a byd gwell, a hynny heb gynhorthwy na phab na pherson. Fe'i disgrifir fel anarchydd Cristionogol yn yr erthygl edmygus hon. Adlewyrcha J. Lewis Williams ymhellach ar bwysigrwydd Tolstoi fel meddyliwr Iwtopaidd yn ei ysgrif yntau ar ei waith i'r traethodydd ychydig blynyddoedd ynghynt. Dengys i Tolstoi a ddisgrifir fel Jeremiah yr Ugeinfed Ganrif yn heitl yr ysgrif, dderbyn y bregaeth ar y mynydd yn ei chyfanrwydd ac yn llythrenol. Arweiniodd hynny iddo wrthod awdurdod dynol ym mhob ffurf ac i ddadlau fod pob ffurf ar lywodraeth yn ddrwg, gwraidd a changen. Deddf cariad dylai'r unig awdurdod ym mywyd dynol fod yn ei dribef, ac yn ôl Williams, dichon yr ymddengys yr athrawiaeth yma o un safbwynt yn eithafol ac anymarferol. Cofier hynny nad yw y ffaith nas gellir ei dwyn ar unwaith i fywyd y byd yn profi ei fod yn anghywir. Dyma hanes pob delfryd. Eglura Williams sut y ceisiodd Tolstoi ddysgu delfrydau newydd i'w genedl, a soethidaeth hynny ag efi wrth drawiad ac awdurdodau'r Eglwys Rwsiaidd. Cyfeirio at yr ysgol a sefydlodd ym Mhentref Iosnaia Poliana, a'i gred mewn addysgu plant yn gwbl o dan y teimlad o ryddid. Diwedda trwy ategu statws Tolstoi fel proffwyd a geisiodd wella bywyd pobl yn Rwsia a'r byd trwy ddadlau mae sefyllfa uwchaf cymdeithas y Jerwsalem nefol ar y ddaear yw pan fydd pob llywodraeth wedi darfod ond llywodraeth cariad. Cawn dystiolaeth uniongyrchol o ddylanwad Tolstoi ar Gymru ifanc yn ystod y Rhyfel Byd Cyntaf yn adroddiad yr Herald ar Dribiwnlys J. E. Thomas, athro 32 oed o Ben y Groes ym 1916. Dan y pennawd un o ddisgyblion Tolstoi, adroddir sut y bydd o ddatgan i'r Tribiwnlys mae darllen ei weithiau a fi'n gyfrifol am ei droi o fod yn wirfoddolwr milwrol a seithwr da yn ei arddegau i fod yn heddychwr o'r gyhoeddiad. Yn ystod y 12 mlynedd diwethaf, dywed yr adroddiad, newidiodd ei olygiadau ar ryfel yn gyfan gwbl mewn canlyniad yn bennaf i ddarllen gweithiau Tolstoi. Prysur iddi adio wedi hynny nad oedd, fodd bynnag, yn credu popeth y bregethau y gŵr hwnnw. Mae'n adroddiad arall yr un achos yn y dinesydd Cymreig, nodir i ddarllen un o lyfrau Tolstoi ei arwen i wneud pwynt o ddarllen pob llyfr arall o eiddo a gallai. Pan gyfeiriodd gwrthwynebu'r cydwybodol arall ar weithiau Tolstoi mewn Tribiwnlys yn y Gwyr,
atebodd y barnwr llym nad oedd yn gwybod pwy na beth oedd Tolstoi. Daw dylanwad Tolstoi ar wrthwynebu'r cydwybodol Cymraeg tipyn enwocach sef Gwanallt i'r amlwg yn ei ysgrif i'r gyfrol Credaf ym 1945. Ynddi, cofian ôl i gyfnod y Rhyfel Mawr a'r blas a gafodd ar lyfrau Tolstoi a Dostoevsky. Ymysodau Tolstoi ar ddiwinyddiaeth a dogmau'r eglwysi yn Rwsia meddai, ar ei harellfydrwydd a seilio ar bregaeth y mynydd efengyl gymdeithasol ac athrawiaeth wleidyddol y gellir ei galwan anarchiaeth Gristionogol, ganddo ef y dysgasom basiffistiaeth. Mae'n werth nodi bod tri o'r ffigyrau amlycaf o fewn athroniaeth anarchaidd yn y Deyrnas Unedig wedi trigo'n weddol agos i'w gilydd yng Ngogledd Cymru yn ystod y 1940au, sef A.S. Neil, sefydlwr Ysgol Summerhill, a symudodd o Suffolk i Lanffestiniog, a dyna'r sleid sydd gyda fi fyna'r adeilad Bryn Llywelyn ble oedd Summerhill, rhwng 1940 a 1945, y nofelydd John Cowper Powys a'r othronydd Bertrand Russell. Bu nifer o ffigurau amlycaf y mudiadau heddwch a gwrth-niwclear yn ymwelwyr â Russell yng Ngogledd Cymru hefyd yn dilyn yr Ail Ryfel Byd, gan gynnwys y seicotherapydd Iwtopaidd Erich Fromm, un arall fel Ernst Bloch o aelodau Ysgol Frankfurt. Mae cyfrol D.A. Thomas a'r Fromm yng nghyfres wych y meddwl modern yn cynnig amlinelliad craff iawn o'r syniadau Iwtopaidd a geir yn ei gyfrolau fel The Politics of Hope. Llyfrau sy'n werth ei darllen heddiw, nad yw Fromm falle mor adnabyddus rhagor a rhai o aelodau eraill yr ysgol fel Theodore Adorno a Herbert Marcuse. Bu Fromm yn aelod y dylanwad blaenllawr am mudiad gwrth-niwclear yn America ac fe ysbrydolwyd enw y prif grŵp amgyrchau yn erbyn arwain niwclear yno yn y 50au a 60au, sef SAIN, gan ei gyfrol Iwtopaidd The Sane Society. A dyma poster wedi gynllunio gan rhywun sy'n mwy enwog am wneud posteri ffilmiau Hitchcock, Saul Bass, nath e gynllunio ar gyfer y grŵp SAIN. Mae'r teitl yn dod o gyfrol Iwtopaidd Eric Fromm, The Sane Society. I ddychwelyd at Gwenallt, fel y dengys Pennar Davies yn ei bortread arbennig ohono i'r gyfrol Gwir Llen ym 1949, gwrth imperialydd yn hytrach na heddychwr Tolstoiaidd yw Myrddin Thomas, y prif gymeriad yn ei nofel hunangywiannol am ei gyfnod fel carcharor Prasau'r Brenin. Fel y dywedodd Gwenallt ei hun yn ei gyfraniad i Credaf, daeth i gytuno â beirniadaeth Lenin o Tolstoi, mae safbwynt gwledig hen ffasiwn a gynrychiolwyd ganddo, a nad pasiffistiaeth a allai chwildroi cymdeithas, nid y bregaeth ar y mynydd, ond materoliaeth ddiddechdidol. Beth bynnag am hynny, ategan Nora Isaac yn ei chyffes hithau'r un gyfrol, mae darllen gweithiau Tolstoi oedd un o'r dylanwadau a hysgogodd hithau i gerdded i'r fyd pasiffistiaeth. Yn ôl llythyrwr yn yr Herald, ar achlysur ei penblwydd Tolstoi yn 80, doedd cyflwr cymdeithasol Deyrnas Unedig lawer gwell na Rwsia, ond cytuna â Tolstoi nad dialedd oedd yr ateb. Cyngor Tolstoi yw peidio cosbi, meddai, a mae y cyfoethogion yn pentyrru arian i gael allan yr archos o'r ddarfuryddiaeth. Ddrwg ddwenif dweud, mae fy marn i yw mai hwy a'i deddfa yw'r achos. Gweler fod Tolstoi yn erbyn pob llywodraeth orfodol, ac os darllenwn yr efengylau yn fanwl a diduedd, nid oes arnaf ofn na welwn ei fod yn dilyn ôl traed yr Iesu yn hyn. Gwnaeth benderfyniad Tolstoi i adael ei gartref a'i wraig yn ei ddyddiau olaf, benawdau'r papurau newydd yn rhyngwladol yn Nachwedd 1910, fel yn stori tudalen flaen Banner y Cymserau Cymru ar ei ddiflaniad. Rhydd yr erthygl gyfle i'r awdur fyfyrio ar bwysigrwydd ei waith a'i athroniaeth a chysgla fel y ganlyn. Gwnaeth Tolstoi ddau beth ac y mae pawb wedi cael bendith oddi wrthynt. Gofynnodd cwestiynau ofnadwy yn ei pwysigrwydd. Cwestiynau o'r cyfryw natur nad ydyw pobl gyffredin ond anfynych yn ei gofyn. Gofynnau ei gwestiynau ynghylch cymdeithas o llywodraeth ac atebau y cyfad ei hun. Felly dadlau mai dyma un o brif rinweddau Iwtopiaeth yn gyffredinol. Hynny yw ei fod yn codi cwestiynau pwysig am ein ffordd o fyw a'n blaenoriaethau a dyfodol fel cymdeithas,
sy'n tueddu cael ei deallystyried neu hanwybyddu ym mhrysurdeb bywyd pob dydd dan gyfundrefn gyfalafol. I ohebydd y faner, prin iawn fyddai'r sawl a dderbyniau athroniaeth Tolstoi yn ei gyfanrwydd, ond y mae myrddiannau lawer yn teimlo o dan ddyled drom o barch iddo. Cafodd ei farwolaeth ym 1910 sylw helaeth yn y wasg Gymraeg, yn gyffredinol, fel y dernged dwi'n galon hon iddo am hapur tarian y gweithwyr. Yr oedd y fath allu anhebgorol ac hanfodol y mywyd newydd a bywyd gorau ei wlad fawr Rwsia. Yr oedd yn broffwyd yng ngwir ystyr y gair. Fel y cyfryw carau fywyd syml a phlaen, hoffai ymneilltuaeth ac unigryws. Felly mae'r geiriau mwyaf ar y cael yn y dyfyniad hwn yw bywyd newydd, gan ei fod yn awgrymu sut y dehonglwyd Tolstoi yng Nghymru fel yng ngweddill y byd fel gweledydd ffordd newydd o fyw a chymdeithas well a mwy cyfiawn. Roedd gwersi ei fywyd a'i waith yn dal i gael ei trafod yng Nghymru yn helaeth yn ystod y Rhyfel Byd Cyntaf, fel yn achos darlith Mrs Taliesin Lloyd arno i'r ystylafera Guild of the Red Dragon ym 1915. Cyflwynodd ei syniadau mewn dull ysgolheigaidd a difyr yn ôl adroddiad Llais Llafur, and her paper was thoroughly enjoyed and appreciated. Nodwyd canmlwyddiant genedigaeth Tolstoi mewn erthygl i'r Eirgawn Wlesleuaidd gan y parcherig J. Lloyd Jones ydi Ionawr 1928. Cyfeirio at ail-enedigaeth ddiweddar y nofel Gymraeg yn nwyl at Tegla Davies yn bennaf, ac at y diddordeb cyfoes mewn seicoleg yng Nghymru, yn ei gwestiwn, tybed nad bendith iddi ar ei rhawd newydd ardderchog, fyddai cael tywalliad helaeth o ysbryd Anna Karenina. Y mae'r nofel hon yn llaw lyfr di-ail ar feddyleg. A ymlaen ei heirio gallai menwod Cymru elwan sylweddol o ddarllen gweithiau Tolstoi yng nghyswllt ei seil dros sicrhau heddwch a chyfiawnder yn arbennig. Fel y mae'r Gymraes ar y blaen i holl ferched y blid ymlaid heddwch, meddai, felly y mae'r Slaf ar y blaen i holl awduron y byd i'r un cyfeiriad. Troed merched ardderchog fy ngwlad i Sebastopol in December, lle y gwelad ryfel nid yn ei rengodd trefnus, prydferth a disglair, ei gerddoriaeth a'i dybyrdau a'i gadfridogion arfeirch nwyrus, ond yn ei wir agweddau o waed dioddef a marwolaeth. Na fod loned y Gymraes ar ddarllen y Sebastopol sketches chwaith, o blegid medraf feddwl am hynny'n cynnyrchu sentimentaliaeth. Wedi darllen y rheini ymgodymed a War and Peace, y disgrifiad aruthrol hwnnw o enaid ryfel. Mae'n sôn hefyd am fynd i weld ffilm diweddar o nofel Olaf Tolstoi, Resurrection and the Pictures yn yr un ysgrif, awgrym o newid diwylliannol arwydd y cawl yn Nghymru'r 1920au. Ceir awgrym pa mor aml y trafodwyd Tolstoi yn y Gymraeg yn erthygl Gwilym Davies i'r Welsh Outlook hefyd yn ystod ei ganmlwyddiant yn 1928. Noda ynddi bod heddlu awdurdodau'r Undeb Sofietaidd wedi casglu a chadw gweithiau Tolstoi o wahanol ieithoedd mewn arglieddfa Moscow fel rhan o'i hymgais i gyfyngu ei apel a datgan bod ei syniadau yn reactionary and utopian. Gofynna a oedd cyfraniad ar Tolstoi yn y Gymraeg ymhlith y dros 2,000 o weithiau o 37 o ieithoedd a gedwyd yno. Erbyn 1942, roedd Tolstoi yn sicr yn rhan o un llyfr Cymraeg, sef cyfieithiad a chasgliad T. Hudson Williams o Storïau o'r Rwsieg i lyfrau rhyw. Ei stori gynnar Tri yn Marw yw un o'r 2 a ddetholwyd i'r cynnwys yn y llyfr. Ac yn ei nodiadau ar lenorion Rwsia o'r 4th ganrif ar 15 yn y cefn, dywed Hudson Williams yn hyderus, gwir pawb rhywfaint am fywyd a syniadau Tolstoi. Ystyrir Anna Karenina, 1877, yn brif nofel y byd. Mawr hefyd yw brif rhyfel a heddwch, 1869. Yn ôl ei arfer, conigiodd Pennar Davies ddadansoddiad meddylgar o syniadau Tolstoi yn ei erthygl bwysig ar wrthwynebiad di-drais a gyhoeddwyd yn y faner yn 1951. Cefndir yr erthygl oedd y brotest sit-down lwyddiannus yn Rhawsfynydd yn erbyn y swyddfa ryddel yn mwyddiannu mwy o dir Cymru a bu'n rhan ohoni. Datgela mai syniadau Tolstoi oedd rhan o'r ysbrydoliaeth ar gyfer protestiadau o'r fath. Dywedai y dylem roi terfyn ar y drefn besennol yn y byd, meddai, trwy ymwrthod a thethu a chydnabod llysoedd y gyfraith a gwreithi'r gwasanaeth milwrol, trwy anifyddor gwladol.
Ymestynai wrthwynebiad Tolstoi i'r wladwriaeth lawer ymhellach na gwrthwynebyddiaeth yn unig, a dywed penna'r wrth gwrs mynnau Tolstoi ymwadu â'r wladwriaeth yn llwyr. Ni allaf dderbyn yr egwyddor hon, cymaint fy nghydymdeimlad â ffurfiau amrywiol ar anarchistiaeth. Anarchistiaeth. Roedd ei gyfaill a chyd aelod o Gylch Cadwgan J. Gwyn Griffiths a diddordeb yn y syniadaeth wleidyddol hon hefyd, fel y datgelir yn ei bamffled i gyfres Undeb Heddychwyr Cymru yn y 1940au, Anarchistiaeth. Ceir sylw eto ei sylwiadau Tolstoi yn ddi. Anarchwr trwyadl grefyddol oedd Tolstoi, meddai Griffiths, hynny, a dylem gofio mai ef yw tad y mudiad modern sy'n gwrthwynebu rhyfel. Gwelodd ef fod llywodraeth bob amser, ac yn enwedig yn amser rhyfel, yn gyfrifol am anfoesoldeb di-derfyn. Gorfodir dyn yn enw sanctaidd y wladwriaeth i gyflawni troseddau na freuddwydiau gyflawni fel person unigol. A laddo un person fel person gwirfoddol fe'i crogyr, a laddo 100 fel milwr dan orfod fe'i coronir. Mae ganddi a Tolstoi illdau ymhlith yr heddychwyr yn neilltu'r penodau i drafod ei gwaith yn y gyfrol Oriel Heddychwyr Mawr y Byd a gyhoeddwyd yn 1983. Yn ei benod ar Tolstoi, cyfeiria hiwerthol at anarchiaeth yng nghyswllt syniadau Tolstoi ynghylch llywodraeth a'r wladwriaeth, a dyfynna o un o weithiau gwleidyddol Tolstoi fel y ganlyn. Llywodraeth yw nifer o ddynion yn gweithredu trais tuag at eraill. Roedd pob eiddo personol, breintiau a phlyserau cymdeithasol arbennig yn dibynnu ar fodolaeth trais, enghraifft yr heddlu llysoedd barn byddinoedd i wrthwynebu ymyrraeth o hwy. Y mae Cristnogaeth yn ei ystyr wir yn rhoi terfyn ar y wladwriaeth. Credid hyn amdani o'r cychwyn cyntaf, o oherwydd hynny y croesoediwyd Crist. Gyfeiria hefyd at y cymunedau Tolstoiaidd a sefydlwyd ledled Ewrop yn negawd olaf y Oedoliad Ganrif 15, megis Wigley yn sir o'r pamffled anarchistiaeth. Wigley yn sir Garloyw, un o'r cymunedau Iwtopaidd mwyaf hirhoedlog yn y Deyrnas Unedig sy'n gweithredu ar yr un sail hyd heddiw. Dengys i Tolstoi dderbyn beirniadaeth serch hynny o safbwynt rhai o'i glir wladwyr Marxaidd fel Lenin yn sgil ei wrthwynebiad i fudiadau chwyldradol. Iddynt hwy, meddai, cynrychiolau ef y syniad hen ffasiwn o system batriarchaidd a thrwy ei heddychiaeth ddidrais roedd yn tanseirio gweithredu politicaidd radical. Mae'r anghydweld hyn yn thema o gyson sydd wedi parhau nodweddu dadleuon ynghylch tactegau protestio yn gyffredinol byth ers hynny. Yn y benod ar Gandhi yn yr un cyfrol, mae Iorwerth Jones yn parhau'r dadansoddiad deallus o'i syniadau a ddechreuodd 10 mlynedd ynghynt yn ei bamffled ar Satyagraha, y grym didrais ar ran Undeb Heddychwyr Cymru. Rhydd y diffiniad defnyddiol canlynol o'r term allweddol hwn yn ysgeidiaeth Gandhi. Iddo ef roedd y nerth pennaf yn deillio o ewyllus da anorchfygol, nid o alluoedd materol. Ei air arbennig ef, a fathwyd ganddo Ne Affrica, am y nerth eddychol hwn oedd Satyagraha. Ystyr sylfaenol y term yw dal at y gwir, cyfeithiad arall yw grem enaid. Derbyniodd George M. L. Davies delegram ar y 19 o Fedi 1931 yn dweud fel y ganlyn. Gandhi wishes to meet you. Please come Sunday, fare refunded. Miss Muriel Lester. Aeth i'w gyfarfod ar y 24 o Fedi yn Kingsley Hall, Llundain. A dyna'r llun o Gandhi tu allan i'w Kingsley Hall. Mae'r neuadd hon yn enghraifft o'r cysylltiad rhwng un cenhedlaeth a Iwtopiaeth ar nesaf, gan iddo gael ei ddefnyddio yn 1960au dan arweiniad Adeiladu a'r Philadelphia Association fel cartref i bobl oedd wedi cael eu caethiwo mewn gwalldowgdau cyn hynny. Dyma'r Muriel Lester. Muriel Lester oedd perchenog Kingsley Hall gyda'i chwaer a bu'n ymgyrchydd gwrthryfel nerthol yn ystod y 1930au a'r 1940au. Aeth i fyw mewn cymuned o heddychwyr yn ystod yr ail rhyfel byd, fel yr heddychwraig o Gaerdydd Ethel Bush. Yna Ardilang, hwnna. O Gaerdydd Ethel Bush, a fi'n byw mewn cymuned yn Sir Gaerloyw rhwng 1944 a'i marwolaeth yn 1947.
Nid aeth ymweliad George M. F. Davies ac ystafell fechan ddiarddyn Gandhi yn Kingsley Hall byth yn angof ganddo. By'r cyfarfod yn un cynnes a daeth y cydleddatlwriaeth rhwng y ddau yn amlwg o'r cychwyn. Llwyddodd i drefnu cyfarfod rhwng Gandhi a Lloyd George a bu'n rhan bwysig iawn o'i ymweliad â Phrydain. Gandhi oedd cenedlaetholwr mwyaf ein hoes yn ôl pennawd Treenged J. Gwyn Griffiths iddo yn y Ddau Goch wedi ei lofruddiaeth yn 1948. Bydd ei esiampl yn rym parhaol gobeithio, meddai, yn yr India ac yng Nghymru hefyd. Cyfrannodd W. J. Rees, gwedidog o Alltwen, yn tai ysgrif dreiddgar ar y cysyniad o satyagraha i'r disgedydd y flwyddyn ganlynol. Mae'n crybwyll y cawr o Rysia yn y rhestr ganlynol. Welai'r prif ddylanwadau yn ôl ei adroddiad ei hun ar Gandhi, can Hindwaidd yn sôn am dalu da am drwg, gweithiau Ruskin a Tolstoi, y bregaeth ar y mynydd, croes Calfaria. Adlewyrchir y diddordeb Cymraeg yn Gandhi yn y ffaith i ddau lyfr a 2 bamffled sylweddol ar ei syniadau gael eu cyhoeddi rhwng 1940 a 1970 yn Gymraeg, sef cyfrolau T. Gwyn Thomas a D. Ben Rees a llyfrynau Iorwerth Jones a George M. F. Davies i gyfres pamffledi Addysgwyr Cymru. Pamffled George M. F. Davies yw'r hiraf a mwyaf manwl o'r gyfres arbennig hon. Ynddynt oll ceir dadansoddiad treiddgar a chydymdeimladol ag athroniaeth Gandhi ynghylch didreisedd a gweithredu uniongyrchol. Ym mhamffled Iorwerth Jones ar Satyagraha, y term a fathodd Gandhi gyfleu'r syniad y gallai anifeiliaid didrais fod yn rhywbeth nerthol, gweithredol, yn hytrach na rhywbeth goddefol neu negyddol, dehonglir didreisedd fel bydolwg cynhwysfawr am fywyd yn ei holl agweddau, gan gynnwys addysg a chyfiawnder cymdeithasol, ynghyd â pholisi tramor ac imperialaeth. Mynegai Iorwerth Jones gydymdeimlad amlwg a safbwyntiau gwrth imperialaeth hefyd, fel yng ngweddill cyfres pamffledi Addysgwyr Cymru yn y 40au. Fel y dywedodd D. Ben Rees yn ei ragair i'w gyfrol ddefnyddiol ar Gandhi yn 1969, rydym fel Cymru yn ymwybodol iawn o ddysgeidiaeth Gandhiaidd a'i phwyslais ar y dull didrais, pwyslais sy'n ymdoddi'n dda i'n traddodiad ymneilltuol heddychol. Yn ei gyfrol yntau ar Gandhi a'r diwygwr cymdeithasol o Japan, Kagawa, dywed T. Gwyn Thomas fel y ganlyn am ddylanwad Tolstoi ar Gandhi. Un o'r llyfrau crefyddol wnaeth argraf aruthrol arno neu Affrica oedd Teyrnas Nefoedd Oddych Mewn y Mai, Tolstoi. Erbygau'n fawr ei adnabyddiaeth meddwl, ei foesoldeb, ei ddwfn gywirdeb, y tu hwnt i bob llyfr arall a ddarllenysau bryd hynny. Ni ellir mesur dylanwad gweithiau Tolstoi arno. Gwnaethant iddo sylweddoli fwy, meddai, bosibiliadau anfeidrol cariad cyffredinol. Dywed Thomas ymhellach mai Tolstoi oedd mynegydd modern gorau y bregaeth ar y mynydd yn hyb Gandhi. Hwna'r clawr y llyfr. Roedd cyfrolau gan ac am Gandhi yn rhan o lywyrgell bersonol Waldo Williams hefyd, ynghyd â chyfrolau gan ffigurau eraill pwysig o'r traddodiad heddychol rhyngwladol fel Edward Carpenter, Henry David Thoreau a chyfrol ddylanwadol Richard Gregg, The Power of Non-Violence. Lluniodd ei gerdd Eneid Fawr amdano ar ôl bod gydag Indiaid Llundain, meddai, yn ei gwrdd coffa ym 1948. Amlygir y ffaith bod Tolstoi yn ddylanwad pwysig arno hefyd, ymhlith rhestr eclectig o ddiwynyddion ac athronwyr eraill, yn atgof Stephen Griffiths o'i gyfraniadau achlysurol i gyfarfodydd addoli'r crynwyr. Weithiau, meddai, caem syniadau o weithiau Tolstoi, Berdyaev, Sartre, Bath, neu o athroniaeth rhyw ddiwynydd. Mae'n werth nodi hefyd mae Plaid Cymru wnaeth gyhoeddi Which Way to Freedom, cyfrol gyntaf un o ddehonglwyr a hyrwyddwyr pennaf neges Gandhi a Tolstoi ar ddidreisedd ar lefel rhyngwladol, sef yr Americanwr Gene Sharp ym 1957. Aeth Sharp ymlaen i wneud cyfraniad sylweddol i'r mudiad hawlau sifil ac yn erbyn rhyfel Fietnam yn y 60au a 70au. Bu Sharp yn astudio yn Ewrop fel gŵr ifanc yn y 50au a chasglodd am Gymru fel y ganlyn. Gall Plaid Cymru brofi un o fudiadau pwysicaf yr Ugeinfed Ganrif oherwydd iddi dderbyn gwrthwynebiad didrais a'i hathroniaeth o rannu cyfrifoldeb gallu gwleidyddol ac economaidd. Roedd protestiadau gwrthfyddwrol Cymraeg
fel yr un yn Rhoswynydd yn 1951, ymhlith y rhai arestrir ganddo yn ei gyfrol gyntaf fel enghreifftiau effeithiol o weithredu di-drais. Symudwn ymlaen nesaf i ystyried sut y gweithredwyd neges Tolstoi a Gandhi yn ymarferol yng Nghymru'r 1940au a 1950au. Dadleuodd Pennar Davies yn 1958 wrth adlewyrchu eto'r y brotest yn Rhosfynydd bod angen i'r mudiad cenedlaethol fynd ymhellach nag etholiadau'r unig. Ein tuedd ni sy'n heddychwyr ac yn genedlaetholwyr Cresnogol meddai, yw meddwl ein bod ni wedi gwneud y cwbl a fedrwn ar ôl ymaelodi a rhywfudiad a derbyn y llenyddiaeth iawn ac ymrestru'n wrthwynebwyr cyfrifodol. Nid wyf am ddiystyru'r pethau hynny, ond y mae'n rhaid i ni ofyn i ni'n hunain, a oes rhywbeth arall y gallwn ni wneud? Dengys Pennar Davies pa mor ddefnyddiol y gallai technegau Gandhi fod o fewn cyd-destun y frwydr Gymraeg yn erbyn militariaeth. Yma ei egwyddo'r gwrthwynebiad di-drais fel esboniwyd hi gan Gandhi, Satyagraha meddai, yn gofyn ymroddiad disgybledig i'r gwir ar da. Eir ymlaen o gam i gam, nes pe bai angen a modd, disodli'r awdurdod treisgar yn llwyr, a sefydlu awdurdod newydd wedi ei wreiddio yn ewyllus y bobl. Gwelai'r ffaith bod gorfodaeth filwrol wedi cael ei barhau gan Lywodraeth Prydain wedi diwedd yr ail ryfel byd fel cyfle pellach i wrthdystio. Ffurfiwyd mudiad o'r enw Cymdeithas Cia Hardy yn sgil hynny i wrthwynebu'r mesur gorfodaeth, a fi'n annog dynion ifanc o oedran cymwys i anifuddhau'r gorchymyn yn gyhoeddus ar ddyrnod ei cyfrestru i'r fyddin. Ond ar ôl dechrau brwdfrydig, dirywiad y mudiad yn weddol sydyn, a gwelai pennar hynny fel arwydd bod rhaid dewis dulliau di-drais yn ofalus iawn. Yn ogystal â'r mesur gorfodaeth filwrol, cynyddodd gafael yr hyn ail y 3 lleidr ar drir Cymru yn sgil y rhyfel, sef y swyddfa'r ryfel o Comisiwn Coedwigo a'r Bwrdd Trydan. Mae'r perygl yn fawr meddai, ac ni allwn ei esgoi trwy anwybyddu. Wrth ysbeirio ein cefn gwlad, mae'r adrana'r Llywodraeth yn ymosod ar wreiddiau'r bywyd Cymraeg. Gwelai gweithredu'n ddidrais i wrthwynebu'r lladrad hwn fel ffordd o orchfygu'r ofn a barlysau cynifer y bobl yn eu bywydau pob dydd. Dyna'r unig ffordd i achau byd a barlyswyd gan ofn, meddai, gweithredu'n ddi-ofn ac yn ddi-drais. Yn ymarferol, arweiniodd ysgrifennydd diflino Plaid Cymru J. Jones ymgyrch ffyrnig yn erbyn gorfodaeth filwrol yn ymysydd cyn dechrau'r ail ryfel byd yn 1939. Byddai derbyn y mesur gorfodaeth a gyflwynwyd yn San Steffan yn Ebrill 1939 yn gyfystyr yn ei dibef a gwadu polisi'r blaid o wrthwynebu imperialaeth Lloegr, a bu'n rhan bwysig o drefnu 150 o gyfarfodydd ledled Cymru, mae'n wythnos lle paswyd penderfyniadau yn erbyn gorfodaeth ym mhob un. Gosodwyd miloedd o bosteri ar draws rhai recriwtio'r Llywodraeth yn datgan mewn llythrennau bras coch, negeseuon fel Rhyddid i Gymru, nid gorfodaeth. Siaradodd Arthur Horner, arweinydd y Blaid Gominyddol yng Nghymru, ochr yn ochr a chynrychiolwyr y Blaid Genedlaethol, mewn rali fawr y gynhaliwyd yn ystol afera ym mis Mai, a daeth dros 10,000 i rali gyffelib ym Mhywilion Caernarfon. Er y paswyd y mesur gorfodaeth yn Llundain, credai Jones i'r ymgyrch lwyddo gan iddo ddarbwyllo degau o bobl ifanc i wneud safiad personol fel gwrthwyrebwyr cyfrifodol. Bu darparu cyfarwyddyd a chymorth i'r rhain yn rhan bwysig o waith J. Jones wrth i'r rhyfel nesau. Fe'i hanogodd i sefyll ar 2 dir, sef cenedlaetholdeb a heddychiaeth. Ceisiem gan bawb i sefyll fel Cymru, meddai, canis fe fyddai ei tystiolaeth pedeiau'r gweithaf yn cadw'n fyw ffagl y genedl Gymreig i'r genhedlaeth nesaf. Eithir ni wrthwynebwn i genedlaetholwyr oedd hefyd yn heddychwyr i ddatgan y 2 ddadl ger bon tribwyslysoedd fel ei gwrthwynebiad cydwybodol. Mae'n ofalus i nodi'n glir hefyd nad oedd polisi'r blaid o niwtraliaeth unwaith i'r rhyfel ddechrau Medi 1939 yn golygu bod ei haelodau yn disgwyl na gobeithio yr enillau Cymru ryddid pe bai'r Almaen yn fuddugol. Bu amryw o'r aelodau'n fodlon ymuno ar frwydr yn erbyn yr Almaen trwy waith anymladdol i ddefnyddio term J. Jones fel gweithio i'r gwasanaeth tân, uned ambulans y crynwyr neu'r gros goch, ac ni ddiardddelwyd unrhyw o'r aelodau a ymunodd ar lluoedd arfog ychwaith.
Daeth arweinwyr y blaid yn agos i gael eu carcharu am wrthod cefnogi'r rhyfel dywed ymellach. Ond yn ôl aelod uchel ei radd o'r heddlu a ddaeth i'w ymweld, penderfynwyd peidio gwneud yn sgil y gefnogaeth a'r cydymdeimladau safiad ar lawr gwlad yng Nghymru, ac hyd yn oed yn rhengoedd yr heddlu ei hunain. Fel y nod a J. Jones, a chofio na bu neb sefyll yn y rhyfel cynt fel Cymro, mae'r safiad cynifer yn y rhyfel hwn yn syndod. Fel y cofiodd Gwynfor Evans yn ei bortread o J. Jones, gwnaeth Jones safiad personol fel gwrthwynebydd cydwybodol yn enw Cymru, a daeth o flaen y tribwnus yng Nghaernarfon 4 gwaith. Dadleuodd ei achos yn feistrolgar bob tro, meddai Gwynfor Evans, gan amlygu grym ei feddwl a nerth ei wyllus. Yn y diwedd, gadawyd llonydd iddo heb ei garcharu. Gwyn Jones, gŵr ifanc o Wynfryn gan Wrexham, oedd y gwrthwynebydd cydwybodol Cymreig cyntaf i gael ei ddedfrydu a'i garcharu am 3 mis ar sail ei genedlaetholdeb yn 1940. Fe ddynynwyd ym 1940 gan genedlaetholwyr ifanc eraill fel John Ligona, Hywel Lewis a Dewi Pris Thomas, aeth ymlaen i enwogrwydd fel pensaer yn dilyn y rhyfel. Diswyddwyd un arall, sef Wyn Samuel, yn Hydref 1940 gan gyngor tref Abertawe am wrthod llofnodi datganiad ei fod o lwyr fryd calon yn cefnogi'r rhyfel. Carcharwyd y darlithydd Cymraeg ifanc A.O.H. Jarman am ei safiad yntau ym 1941. Yn ogystal â'r achosion o wrthwynebiad cydwybodol ar ymgyrch yn erbyn conscription, trefnodd J. Jones a Wyn Samuel yn bennaf amryw o ymgyrchoedd eraill gwrthwyrwrol o epynt ym 1940 i drawsfynydd ym 1951, gan gynnwys protestiadau yn ardaloedd mynyddoedd y Preseli, yn Nyffryn Tywi ac ardal amynydd Rhys Sir Gafyrddin, lle y cynhaliwyd cwrdd yng nghanol gaeaf ar lan Llyn y Fan yn ôl atgofion Gwynfor Evans. Yn Chwefror 1948, yn ôl adroddiad y Ddrai Goch, gorymdeithiodd 10 o aelodau'r blaid o flaen neuadd y sir yn Amwythig, dyna'r llun yr sleid, maen nhw'n Amwythig, lle yr oedd cyfarfod o'r swyddfa rhyfel dan arweiniad y gweinidog rhyfel Mani Sinwel yn cymryd lle. Bu'n rhaid iddo dorri trwy'r protestwyr i gyrraedd y neuadd, ond gwrthododd ei dadl y byddai gwersylloedd milwrol Saesnig yn difrodi'r diwylliant Cymraeg. Bu'r brotest yn hwb i'r Cymru eraill a frwydrau'n erbyn cynlluniau'r swyddfa rhyfel serch hynny. A lleihawyd cyfanswm y tir Cymraeg ei hawliwyd o 107,000 i lawr i 97,000 yn ystod y cyfarfod. Mae'n gyfnod pwysig o safbwynt grym y peiriant milwrol Prydeinig yn cael ei herio a'i wrthsefyll o'r safbwynt trylwyr Gymreig. Am ei faith, dangoswyd ochr abswrd neu chwrthynllyd y grym Prydeinig trwy barodrwydd cenedlaetholwyr i gymryd safiad yn ei erbyn. Yn llythrenol, mae'n achos a wnaeth dudalennau'r Ddrai Goch yn haf 1942 dan y penawd God Save the King. Yn ôl adroddiad y papur, rhoddwyd diryw o 51 ar 4 cenedlaetholwr, sef John Ligona, Ted Merriman, Trevor Morgan a Hywel Lewis am, quote, ymddwyn yn sarhaus mewn modd allai beri terfys cyhoeddus. Ei trosedd oedd peidio sefyll yn llonydd pan ganwyd anthem cenedlaethol y Saeson God Save the King ar bromenad Aberystwyth. Cyhoeddodd Plaid Cymru bamffled diddorol ar Wales Against Conscription yn 1955 gyda chyfraniadau gan Gwynfor Evans, Emrys Roberts, Lynn Mosley ac Arthur Jones. Dywedodd Jones, conscription in Wales is a badge of our national slavery. None but the apologist for imperialism and totalitarianism can logically defend the continued imposition of conscription upon Wales. Dehonglodd Myrddin Lloyd, yr academydd ac eddychwr a fi'n wrthwynebu'r cydwybodol ei hunan, gweithio gyda'r Brigad Dan yn yr ail ryfel byd, gyfres pamffledi eddychwyr Cymru o'i blaen, fel mynegiant o statws Cymru fel cenedl di-wladwriaeth, a'i gwnaen anorfod yn fwy ffafriol i syniadau amgen a eddychol. Gellir deall y gyfres orau, meddai am 1943, fel amgylchiadau o deithu meddwl a ddatblygwyd trwy broses hanes yng Nghymru wedi'r deddfa uno. Hawdd deall i draddodiad pasifistaidd godi yng Nghymru yn y canrifoedd diweddar,
a bod iddo'i arlliw ei hun oblygid amodau'r gymdeithas grefyddol ddi-wladwriaeth a'i cynhyrchodd. Yn yr un cyfnod a chyhoeddi cyfres pamffledi o ddychwyr Cymru, cyhoeddwyd cyfrol gan Gymro ifanc radical arall, sef Cyril Ceol, a gafodd brofiad uniongyrchol o ryfel yn Sbaen yn ystod ei gyfnod yn gweithio yno fel athro. Chroniclodd ei deithiau a'i brofiadau yn y 30au hwyr yn Cymro a'r Grwydr, a cheir cymynegiant cryf i'w ddaliadau delfrydgar ac Iwtopia ddeunaws yn niweddglo'r gyfrol yn arbennig. Mae'n adlewyrchu ar yr hyn a ddysgodd ar ei deithiau yn Ewrop a'r Dwyrain Canol wrth gloi'r gyfrol ac yn myfyrio ar y math o fyd y fyddai'n dilyn yr ail ryfel byd. Credai y byddai gwerin Sbaen a Chymru yn codi a hawlio'i hetifeddiaeth gan roi diwedd ar gyfundrefn cyfalafiaeth yn enw sosialaeth a rhyddid. Gwelaf hadau oes newydd yn eglur iawn yn y caos presennol. Gwnaeth adl wrth gyfalafol gref yn erbyn rhyfel y gynharach yn y gyfrol wrth egluro pa mor agos yr aminiaethodd a'r Sbaenwyr yr oedd yn byw yn eu plith, pan ddechreuodd ymysodiad byddin Ffranco ar y Weriniaeth ym 1936. Profiad na allaf byth mwy anghofio yw bod yn un o drigolion Sbaen pan oedd y milwyr yn saethu arno, meddai, a ninnau fel trethdalwyr yn talu cyflogau'r milwyr hynny, mwyn iddynt fod yn gyfrifol am ein diogelwch, ac nid mwyn iddynt hwy ein hunain ymosod arno. Dysgodd trwy'r profiad hwn mae rhyfel dosbarth yw pob rhyfel yn ei hanfod. Dywedaf felly yn enw trigolion Sbaen, yn frodorion ac estroniad, ein bod ni 20 miliwn ohonom wedi dysgu gwers bwysig, wedi dysgu mai mwyn amddiffyn buddiannau cyfalafwyr y cedwyr byddinoedd cyfalafol. Parhaodd i weithio dros achos y Weriniaeth wedi iddo ddychwelyd i Gymru trwy chwarae ran allweddol ac arwrol yn y broses o roi cartref dros dro i blant o Wlad y Basg yn ei ardal enedigol yn Sir Fynwy. Felly i gloi, rwy'n mynd i sôn yn fyr iawn am rhai llwybrau posib eraill gallid eu cymryd. Un ohonynt yw hanes parciau a'r defnydd o ofod cyhoeddus mewn trefi neu dinasoedd yng Nghymru yn arbennig. Fel rhan o hynny, gallid gofyn a'i cwestiwn o gael dychymyg cymdeithasol, i ddefnyddio term Colin Wood, yw hyn, a bod yn uchelgeisiol yn nhermau cymdeithasol yn hytrach na rhai economaidd a materol yn unig. Ac i ofyn hefyd beth ydyn ni wirioneddol eisiau bywyd fod fel. Pam bod ni'n gweithio oriau mor hir? Pam bod ni eisiau'r economi dyfu'n barhaol? A fyddai digrowth yn beth gwell yn yr hir dymor? A yw sefydliadau hirhoedlog fel y carchar a'r heddlu yn bodoli ac ymddwyn mewn ffyrdd sy'n wirioneddol o blaid neu o fydd i'r mwyafrif o'r boblogaeth yng Nghymru, neu a ydynt yn bodoli'n bennaf i amddiffyn buddiannau'r cyfoethog a'r grymus? Pam bod hierarchaeth a hierarchau o wahanol fathau yn dal mor gyffredin a chadar yn ein llefydd gwaith? Mae'r berthynas rhwng gwaith J.R. Jones a Ysgol Frankfurt yn drywydd posib arall. Mae ei bapurau yn dangos ei fod yn ymwybodol iawn o syniadau Herbert Marcuse yn y 60au hwyr, ac mae ei ysgrifau olaf yn ac awn i de yn cyffwrdd ar gwestiynau ecolegol ac yn crybwyll syniadau E.F. Schumacher, How Dear Small is Beautiful, a oedd yn rhannu llawer yr un syniadau a Leopold Kohr a fi'n darlithio yn Aberystwyth ac yn ymdrin â sefyllfa genedlaethol Cymru wrth gwrs. Gellir gweld tebygrwydd hefyd rhwng ei waith hwyr a'r syniadau datblygodd Arne Ness a Felix Guattari ar ecosoffi neu athroniaeth ecolegol yn dilyn ei farwolaeth gyn-amserol yn 1970. Hoffwn gloi'r seminar gyda 2 ddyfyniad sy'n crynhoi'r neges sylfaenol mae Ynysoedd Gobaith yn ceisio ei mynegu a chryfhau. Daw un o gyngor Tolstoi ei hun, un o'i ddilynwyr, o'r gymuned a sefydlwyd yn Purley yn Essex i geisio gwireddu ei ddelfrydau. The ideal of the material life cannot be fully realized, any more than the ideal of the spiritual life. The whole point is the constant effort to approach the ideal. The constant effort to approach the ideal. A daw'r llall o un o gerddi'r prifardd Brynley Richards a ddefnyddiwyd ar glawr ei gyfrol Cerddi'r Dyffryn yn y 60au. Ein hannog i beidio digoloni a chadw'r ffydd a wna gyda'r gwpled, cyr hen, llawer craith,
Ni char neb fyw heb obaith. Diolch yn fawr am wrando.